رب العالمين، أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou gagn lokazion zwenn dan namaz Jumu'a. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans. Dernie Jumu'a dan lemwa Safar azordi. E nou topik zordi se Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan rahmatullah alayh, ki nou dan bann zour de so urs mubarak, Ala Hazrat kom enn mujaddid. Alor, rapel bien, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kre insan, li'nn anvway lor later. E Allah Ta'ala, kan li'nn anvway imin, insan lor later, pou gid sa bann imin la, Allah subhanahu wa ta'ala finn kontign anvway bann nabi, bann rasoul lor later. Anviron 124 000 nabi, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor sa later la. E eski Allah ti oblize anvway sa bann profet la lor later pou gid bann dimoun? Non. Nanye pa obligatwar lor Allah. Me Allah subhanahu wa ta'ala, par so faver, par so bonte, li'nn anvway anviron 124 000 profet lor later, dan diferan rezion, dan diferan lepok, pou gid bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "ولكل قوم هاد." Sak kawm, sak pep finn ena enn gid. Enn gid finn vini e finn gid bannla ver le drwa semin, finn montre bannla laverite kote e finn montre bannla ki kiksoz nou bizin fer pou nou kapav ariv dan Jannat. E ziska ki, ou kone, zordi nou insan, nou plegne boukou. Parfwa, ena dimoun par so pares, li pa resi trouv le drwa semin e li dir, "Pa'nn ena personn pou montre mwa." Non, gidans la, li la. Imazine Allah so faver otan lor insan ki kan Allah finn anvway premie insan lor sa later la. Premie insan kisannla ti ete? Hazrat Adam alayhis salam. E Hazrat Adam alayhis salam limem ti enn nabi. Hazrat Adam alayhis salam limem ti enn profet. Li pa ki Allah inn anvway inpe dimoun lor later e bann dimoun la pa pe kone kouma pou viv, pa pe kone, non. An premie, Allah finn anvway enn nabi mem lor sa later la. Setadir, de le depar, bann dimoun, insan lor sa later la, zot pou kone hidayat ki ete, zot pou kone din ki ete, zot pou kone Islam ki ete. E apre Adam alayhis salam, vini mem ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anviron 124 000 nabi finn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie nabi. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou vinn nabi. Me lakestion ki poze, apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, kisannla pou gid bann dimoun? Kisannla pou montre bann dimoun le drwa semin? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, "إن العلماء ورثة الأنبياء." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki sertennman bann oulama, bann savan, bann selwi ki ena ilm, bannla zot zeritie de bann profet. An dot mo, nou konpran ki Nabi mintnan pa pou vini ziska Kiyamat, me nou pou ena bann zeritie de bann Nabi, alayhimussalam, e zeritie de Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, an term de ilm, ki pou la dan sak lepok, dan sak rezion, bannla pou kontign propaz sa mesaz la, e bannla pou kontign gid insan ver le drwa semin. Depi lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vini mem ziska zordi, anviron 1400 bann ane inn traverse, Allah finn anvway, nou pa kapav konte konbien bann oulama, boukou bann oulama, Allah finn anvwaye par so faver. Boukou bann oulama, e ou get bann oulama pa ne dan enn sel rezion. Zot ne kot kot ena mouselman, alor zot bann zanfan mouselman, enn parti finn interese, finn aprann ilm din, e bannla finn fer khidmat din. Sertin so nom nou kone, Imam Bukhari, nou konn so nom, Imam Abu Hanifa, nou konn so nom, Ala Hazrat, nou konn so nom, Maulana Abdul Alim, nou konn so nom, Ghaus Pak, nou konn so nom, Khawaja Gharib Nawaz, nou konn so nom. Sertin bann oulama, nou konn zot nom, sertin nou pa konn zot nom. Me ou konn so nom, ou pa konn so nom, si li'nn fer khidmat din, si li'nn propaz sa mesaz Islam la avek sinserite, pe inport kot li ete, dimoun pran so nom, pa pran so nom, me sa alim din la, li pe gagn so sawab opre de Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe gagn so sawab li. Kikenn konn li, pa konn li. E nou bizin rekonesan vizavi sa bann oulama la toultan. Mo abitie dir, parfwa nou, zordi, nou'nn gagn sertin fasilite, nou'nn resi fer enn travay ki petet nou dir avan nou, personn pa ti fer. Alor, lerla ki arive, nou vinn gran nwar lor la. Hein? Nou vinn gran nwar. Mo'nn resi fer sa, avan mwa, personn pa'nn fer. Nou vinn gran nwar lor la. Li bon sa? Li pa bon sa. Nou dir, par exanp, zordi, si kikenn pe resi fer enn travay din, alhamdulillah, ou'nn resi fer li, nou'nn resi fer li. Remersie Allah, me rapel bien, sa seki ou'nn fer la, ena kontribision de Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh ladan. Ena kontribision de bann oulama avan ou ladan. Koumsi bannla inn fini prepar terin la pou ou, ou nek ou'nn vini, ou'nn plante, ou'nn gagn pie la, ou pe manz so frwi. Me ou pa'nn bizin vinn netway terin la. Kisannla ti prepar sa terin la? Bann avan ou. Dan nou landrwa mem, pa lwin, masjid inn aranze. Koumsa mem inn aranze, si pa ti ena namazi, ki masjid ti pou aranze? Si pa ti ena dimoun ki konn lir Koran, ki masjid ti pou aranze? Finn ena bann avan nou ki'nn travay selon zot kapasite, dan enn fason inn prepar terin la, bann gran dimoun. Allah desann so rahmat lor tou selwi ki'nn travay, e lerla ou'nn resi aranz enn masjid. Ou kapav vinn tap lestoma, dir, ou ki'nn aranz sa masjid la, bann avan ou pa'nn resi fer nanye. Non. Ou'nn travay lor fondasion ki bann avan ou ti deza mete. E ou kone, fondasion li koumsa. Pa trouv li. Ou pe trouv fondasion de nou masjid la, ou pa pe trouv li, li'nn fini kouver dan later la, li. Nou zis pe trouv miray, nou pe trouv sa zoli kouler la, nou pe trouv sa zoli abazour la. Fondasion la, nou pa pe trouve. Me bann oulama avan, zot koumans sa fondasion la mem. Ou pe konpran? Ou pa trouv li ou, me si tir fondasion la, ou miray pou tini, ou abazour pou tini, ou dal pou tini, li pa pou tini. Alor, toultan nou bizin ena sa dan latet, si mo'nn resi fer kiksoz pou sa din la, alhamdulillah, me sete parski bann avan mwa inn lite, bannla osi inn fer travay selon zot mwayin, selon zot kapasite. Kan nou diviz group de bann oulama, ou kone ena plizier nom nou apel bann oulama. Kan nou dir oulama an zeneral, se bann savan. Ena enn group de bann oulama nou kone kom bann muhaddithin. Ena enn group nou kone kom bann fuqaha. Ena enn group de bann oulama ki nou konn bannla kom bann mujaddid. Mujaddid, bann reformater. Nou gagn enn hadith, paret dan plizier liv, Al-Mustadrak e plizier liv, bann oulama dir hadith la li otantik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, Allah anvway pou sa ummat la. Allah li anvwaye. Li'nn anvway Rasoul, li'nn anvway Nabi avan, Nobouwat inn termine lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me Allah kontign anvway bann gid. Ki bann gid mintnan? Se pa bann nabi, se pa bann rasoul, me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah anvway pou sa ummat la. لهذه الأمة, pou sa ummat, ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, على رأس كل 100 سنة, lor sak 100 an, lor sak 100 an, Allah anvwaye. Kisannla? من يجدد لها دينها, Allah, lor sak 100 bann ane, Allah li anvway kikenn koumsa ki vini, ki reform din de sa ummat la pou zot. Li vini kom enn reformater, li vini kom enn mujaddid, li reform din de sa ummat la pou zot. Ki vedir sa reform din? Ki vedir enn mujaddid? Alor, bann oulama finn explike. Bann oulama finn explike, travay de enn mujaddid se kwa? Travay de enn mujaddid, par exanp, Allama Mulla Ali Qari, dan Mirqatul Mafatih, li dir, أي يبين السنة من البدعة. Travay de enn mujaddid se, li vini, li montre la diferans ant sunna e bid'a. Kan parfwa, ena dimoun pa konn fer diferans ant sunnat, tariqa, prinsip de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bid'a. Alor, mujaddid, li vini, li fer diferans ant sa. Li montre diferans ant sa. ويكثر العلم. Enn mujaddid, li vini, li propaz lakonesans. Tou mujaddid ki'nn vini depi 1400 bann ane, ou pou remark kelke soz similer dan zot ki bannla finn vini, finn propaz lakonesans. Parfwa, li pa ti fasil. Li pa fasil pou propaz lakonesans, parski bien tigit dimoun kontan aprann, me mujaddid la ki li fer, ويكثر العلم, li propaz lakonesans. E laplipar parmi bannla, nou trouve bannla zot konesans inn propaze sirtou atraver ekrir liv. Ou kone, ena plizier fason nou teach. Enn, la mo pe fer enn kozri, ou pe ekoute, ou pe aprann kiksoz, inshallah. Me enn deziem fason, se mo ekrir enn liv, mo donn ou. Ou kone lakel ki pli profitab? Kozri la oubien liv la? Liv la. Parski ena enn parol dir, parole s'envole, écriture reste. Parol, li anvole li. Nou'nn dir zordi la, petet ou pou sorti andeor masjid, ou'nn fini bliye ki imam sab, ki kozri inn fer. Parole s'envole, me lekritir la, li reste. Lekritir, seki inn ekrir la, li reste la, li. Alor, bann oulama, bannla zot ekrir liv boukou. ويعز أهله, e li valoriz bann ki posed lakonesans. Enn alim ek enn selwi ki pa alim, zot pa egal. Koran dir sa. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Koran poz nou kestion. Eski selwi ki ena ilm e selwi ki pena ilm, jahil, eski toulede parey? Sertennman zot pa parey. Enn mujaddid, li vini, li montre ou ki valer enn alim ena. Kouma nou bizin azir avek enn alim din, li donn sa alim la so valer. ويقمع البدع ويكسر أهلها, e li refrenn bid'a, li aret bid'a, li lite kont bid'a, ويكسر أهلها, e li aneantir, e li refit bann dimoun ki pe propaz bid'a. Donk, an bref, enn mujaddid so travay se, kan li trouv bann dimoun pe tom dan bann, par exanp, nou dir din li divize an trwa sapit inportan. Nou dir premie sapit se aqida. Aqida, krwayans. Enn mujaddid kan li vini, si li pe trouv bann dimoun ena bann aqida, bann krwayans ki koronpi, bann krwayans ki pa korek, sa mujaddid la, li pa pou gagn traka dimoun la, li. Kot napa bon, li pou dir napa bon. Ala Hazrat, dan so lepok, kan li'nn vini, ki problem o nivo aqida ti ena? Alor, premie problem o nivo aqida ki ti ena, sete sertenn bann dimoun ti pe tom dan tajsim. Zot atribie organn a Allah subhanahu wa ta'ala. Zot atribie plas a Allah subhanahu wa ta'ala. Ena dimoun ti pe mem dir ki Allah pe asize lor tronn. E mo ena li, tou liv mo ena. Anvi verifie, ou vini, mo montre ou. Inn ekrir, Allah يجلس على العرش. Allah asize lor tronn. Nou aqida sa? Se pa nou aqida. Kifer? Laysa kamithlihi shay. Koran pe dir nou pena nanye parey kouma Allah. Koran inn dir Allah istawa alal arsh, nou ena iman lor istawa. Me istawa pa ve dir Allah pe asize lor enn tronn. Non. Si ou pe dir Allah pe asize lor enn tronn, be ou pe met Allah dan enn plas, ou pe atribie lekor a Allah. E sa se tajsim, sa se legarman. E li kapav amenn ver koufr. Ala Hazrat inn ekrir liv kont sa, inn explike. Enn parmi bann liv ki souvan mo'nn sit li dan nou bann liv, nou'nn fer referans a sa, se Qawari'ul Qahhar. Ena li an kreol, 15 pwin. Pa liv la konple, me an kreol, 15 pwin. Akida de enn mizilman konsernan Allah, ena li avek so tradiksion, ena li dan liv la, selwi ki interese, zot kapav pran li, lir li, Akida lor Allah, liv Akida lor Allah. Ala Hazrat inn explike. Nou koz akida konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone, lepok Ala Hazrat finn vini, ti enn lepok kot politically, ti ena boukou problem dan Lenn. Lenn ti pe et kontrole par bann Angle. E Angle, ou kone, Angle li, kan li, par exanp, Moris mem, kan Moris ti koloni de Angle. Angle, li pa interese kan li'nn konkerir enn teritwar, li al laba, li anrisir sa teritwar la. Non, li pa ti interese avek sa, li. Dan Moris, li pa'nn gagn nanye. Vedir, nou pena lor, nou pena tousala, nou. Wi, bann labourer, nou bann gran dimoun, bann esklav, inn pas move mizer dan zot lame. Sa nou kone. Right? Me, ou get listwar Lenn, par exanp. Lenn, Bangladesh. Azordi, parfwa nou riy bann frer Bangladesh. Ki li pa bon sa. Hein, nou konsider bann la inferyer, parski nou, nou Morisien, nou. Ou kone Bangladesh, lontan, lepok ki, vedir, Langleter ti pe okip Lenn. Lenn, Bangladesh, Pakistan, tou ti enn sel sa. Apre ki finn divize. Me Lenn ti enn parmi bann superpower de so lepok. Lenn, komers, spices, zepis e so bann linz, tousa, depi antie lemond, bann la ti pe vini, ti pe aste, e bann la zot ti pe ale, zot ti pe vande. Bangladesh, so later bien fertil, e li ti pe prodwir boukou bann manze, dible, et cetera. Li ti pe prodwir e ki bann la ti pe export. Akoz sa, Langleter, li'nn trouve ena larzan laba. Me li'nn rantre, li'nn fer East India Company, al lir listwar, zot pou trouve. E finalman, kan Langleter inn donn lindepandans a Lenn, kan li'nn ale, be ki li'nn kite pou Lenn, li'nn ale? Li pa'nn kit nanye, li'nn kokin tou, li'nn ale. Kohinoor tou, li'nn kokin, li'nn ale. Sa listwar sa. Azordi, se samem bann dimoun pe vinn deklar, koumadir, tro sosiab. Samem bann dimoun, bann voler. Nou pa bizin onte pou dir, se bann voler. Samem bann dimoun pou vinn dir nou pli sivilize. Me zot rant dan sa pei Lenn la e nou bann gran dimoun. Petet nou gran dimoun ti ankor dan Bihar, al lir listwar, ti ena enn lafaminn dan Lenn, mo'nn oubliye ki lane. Sa lafaminn la, kifer finn ena? Dimoun pena manze, dimoun finn mor akoz pena manze, kifer? Parski Langleter, kan li'nn koloniz Lenn, be tou seki bann planter pe prodwir, diri, dible, tou seki pe prodwir, pe met dan bal, pe anvway Langleter. E dimoun dan Lenn mem pena manze. E boukou finn mor, e lerla se samem ki bann la finn lite, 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 ziska finalman zot gagn lindepandans. Be, epi dan sa zamana la, Ala Hazrat finn vini. Be kan Ala Hazrat finn vini, li kone bann Angle kouma fonksione. Angle, so problem se larzan. Angle, so problem se kokin dibien. E Angle, so problem se rule. Me pou kapav rule parmi bann dimoun, ki zot fer? Zot divide. Zot met divizion partou. Alor, pou met divizion, lerla bann Angle inn aste sertenn bann dimoun, sertenn bann maulana. Inn aste bann la. Ziska zordi sa kontigne. Pey li, donn li inpe larzan, e li pou travay pou twa. Me kan inn fini pey li, aster sa bann maulana, bann alim ki ena, inn koumans dir bann kiksoz ki pa korek ditou. Sirtou kont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou gagn drwa dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti kapav fer okenn dibien, mem kan li ti lor sa later la? Mousalman pou kapav dir sa? Be, sa finn ekrir dan bann liv. Profet pa kapav fer okenn dibien, profet pa kapav fer nanye. Lerla mem Ala Hazrat inn ekrir boukou bann liv, par exanp, Al-Amn wal-Ula, li montre Nabi Karim ki kantite dibien finn fer. Okontrer, selwi ki dan tou lakreasion finn fer pli boukou dibien a nou, inn ansegn nou sa din la, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa Ala Hazrat so travay, fode nou lir sa bann liv la, la nou pou konpran. La, zis ki mo pe fer, mo zis pe dir ou la, rapidman. Me ou pou lir bann liv la, ou pou konpran. Koumsa mem, Ala Hazrat kom enn mujaddid, li'nn amenn so kontribision dan fiqh. Mo ena zis 5 minit, mo pa pou pran ou letan boukou. Kone ou ena pou al travay, tou dimoun, nou si nou ena pou al travay, me rapidman mo dir ou, Ala Hazrat inn amenn so kontribision dan fiqh, dan bann ahkam, lalwa shariat. Ou kone lalwa shariat, li diviz an de. Ena enn lalwa shariat ki napa sanze zame. Par exanp, ena sink fwa namaz par zour. Zohar ena kat rakat. Zakat done le 2.5% du bien. Sa se bann lalwa ki napa sanze zame. Me ena bann lalwa shariat ki, selon nesesite de so lepok, li sanze. Selon nesesite so lepok, li sanze. Ala Hazrat dan Fatawa Rizviya, volim 1, paz 126, li'nn explik sa. Mo donn ou enn exanp pou ou konpran. O koumansman, lontan, bann oulama, kan ti pe donn leson din, kan ti pe fer imam, zot pa ti pe pran okenn lapey. Zot pa ti pe pran okenn lapey depi masjid. Kifer? Parski Leta ti pe donn zot enn bon lapey ki zot kapav viv. Alor zot pa bizin pran lapey. Bann la ti pe viv, bann oulama ti ris lontan. Leta ti pe pey zot pou zot khidmat. Zot pa bizin pran lapey avek masjid. Me avek letan, kan nepli bann oulama pe gagn sa lapey depi Leta. Bann oulama, bann la finn trouve, par exanp, Imam Badruddin Aini, enn savan ki vinn 855 Hijri, li dir nou ki, dan so lepok, li pe dir nou, ki lontan, fatwa, sete sa, ki bann oulama, dan masjid, kan li pe travay kot ou, li pe donn ou leson, ou napa pey li. Parski li deza pe gagn so lapey depi gouvernman. Me, kan inn aret gagn lapey depi gouvernman, bann oulama dir, aster, si nou pa pou pey sa alim la pou travay ki li pe fer, me kisannla pou sakrifie so letan pou fer imam dan ou masjid? Parski kan li imam, li bizin prezan la. Kan ena enn mayet li la, kan ena enn travay li la, zohar li la. Kisannla pou fer travay la? Kisannla pou tir so letan toulezour 2 er tan, 3 er tan, ansegn ou zanfan? Nou, nou pena letan pou ninport kisannla so zanfan, ou ena letan pran kikenn so zanfan fer li lir? Non. Me enn alim, enn oustad pe pran enn zanfan pe fer li lir, li pe sakrifie so letan. Bann oulama dir, pey li. Se enn parmi bann ruling ki'nn sanze. Osi, ena enn ruling ki'nn sanze, mo dir ou, lontan, dan bann vilaz, dan bann lakanpagn, pa ti pe fer dimoua. Okontrer, bann oulama dir makrouh tahrimi. Azordi, dan tou vilaz fer dimoua, non. Lontan pa ti pe fer. Ena enn long diskision lor la dan bann liv fiqh. Pa ti pe fer. Vedir ou bizin al dan enn lavil oubien enn gran vilaz, laba pou fer namaz dimoua. Par exanp, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer dimoua dan Masjid Nabawi, dan Quba pa ti pe fer dimoua. Right. Ariv lepok Ala Hazrat, tou bann oulama avan li finn dir, dan bann fobour, dan bann landrwa retire, pena dimoua. Ala Hazrat, li vini, li donn fatwa, li dir, non, mo pe dir, aster fer namaz dimoua la. Kifer? Nonb de bann dimoun finn ogmante, mem dan bann vilaz, alor li dir nou gagn drwa etablir masjid, mem dan bann vilaz, enn landrwa inpe retire, ena dimoun ase laba pou kapav fer namaz dimoua, dimoua farz so bann la, li'nn donn permision. E azordi, dan sak vilaz, ena enn masjid pe fer namaz dimoua. Sa, se enn fatwa ki Ala Hazrat finn done, e avan li, bann oulama ti pe donn enn lot fatwa. Me eski nou kapav dir Ala Hazrat li'nn kont sa bann oulama avan la? Non. Alor, seki ou bizin konpran, parfwa ou pou tande enn alim avan ti donn enn lot fatwa, azordi li pe donn enn lot fatwa. Me nou, jahil kouma nou ete, nou dir avan li ti koz enn lot koze, aster li pe koz enn lot koze. Non, non. Avek nesesite zamana, parfwa fatwa la li sanze. Dan sertenn ahkam, pa dan tou. E se pa mwa ek ou ki pou al determinn sa. Alim la ki pou al determine. Ankor enn fatwa ki'nn sanze. Ou konn tre bien ki mo pe dir ou. Nou'nn explik ou sa. Nou'nn ekrir liv tou lor la. Se fer madam, eski madam gagn drwa vinn fer Joumwa e Tarawi deryer imam, dan enn plas separe, kot li pa zwenn bann om, rien. Lontan bann oulama ti pe dir non. Me dan nou lepok, alor Ala Hazrat li'nn mintenir lor samem fatwa la, me dan nou lepok, parmi bann gran oulama, Allama Ghulam Rasool Saidi e Mufti Azam Pakistan, Mufti Munibur Rahman, inn donn fatwa ki li jaiz. Kifer? Ou konn bann rezon. Si ou pa pou donn li, si par exanp nou pa pe donn nou bann madam enn plas pou fer namaz, be madam la, li pa pou fer mem namaz la. E de la, mo dir, fer koumadir, enn dernie mesaz ki mo ena. Fer koumadir nou pa dakor avek sa fatwa la. Nou dir, non, madam, li pa vini dan masjid, li fer so namaz lakaz. Ou gagn drwa pa dakor, pena problem lor la. Me li enn nesesite sak masjid dan nou pei. Sak masjid dan nou pei bizin ena enn plas separe pou bann madam fer namaz. Li inportan sa. Ena boukou plas ou ale, kot madam la, li ena enn plas pou fer namaz, ena plas pou fer wouzou, pou fer so namaz, me ena sertenn plas kot madam la pena plas pou fer namaz. Mo'nn al dan enn maryaz, eski namaz inn vinn maaf pou mwa laba oubien mo bizin fer namaz la? Namaz la, li res farz lor mwa. Mo'nn al promne, mo'nn al dan enn mayet, namaz li res farz. Be, sa li inportan. Kikenn dakor pa dakor avek fatwa permet madam vinn Joumwa, Tarawi, sa enn lot issue, me mesaz ki mo ena a tou mouselman, se bizin fer plas pou madam fer namaz dan ou masjid. Enn plas separe, ninport ki namaz, madam la, li pe pase, li pe traverse, oubien li pe travay, li gagn enn plas pou fer so namaz farz. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik, wa ma alayna illa al-balagh.